Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi Bangladecór muhajir kemor. Toi añí uggúa murubbir ekkán bidiyo ainní. Yiántu goto haliya ziyán niki kessú mazi ókkolor nam loiyóre ekkán bidiyo onára saiyó. Tóile yíanor sáfayi diya óiye dé uggúa murubbiré bola zuri bolotkar gorí, bolotkar gorí diyé né keén diyé, ar íbar alfazottú, íbar sóbottún onára buzí faribá. Bála manúic en hoiyóre íbar ettá bidiyo ekkán gorá bái, íbare mariyóre, baijjaiyóre, adá horinna gorí baade hotoçila gorí haitté dé no haçe dé onára social media mazé deikkó. Te aziya Bangladecór kemor hálotor hotá, ar manúic ín bála manúic né, bura manúic, ar Rohingya koumor doijjal ókkol né náki goijjal ókkol, añára saiyúm. Ar Bangladecór muhajir kemor mazé ziín niki Bangladecór focacon ókkol asé, gúckur focacon, iíne Rohingyare loiyóre ki hórkot ókkol gorédde, onára iínor babute kessú hotá fúni faribá. Te agottú murubbi óiye ki hoiyé dé, foóila goto haliyar bidiyo yían mazé manúic boóiyoré nam dóri dóri honnó hon farar, honnó hon zagar, índila nam dóriyoré hákim farar ekkán mamela uththíl diya. Te yíanor hotá kini fúniso, sáfayi diya bái baade manúiccúa baijjaiyóre mari félaiyé dé yían onára yíar baade hoi faribá. Aijja 9 tarík, 6 mas, 2024. Aijja e hákim farar kem 14 Itiri bollokor mazé ekkán VDP uçá giyé dé, tula giyé 11ta bazé. Hámid Mazilla dé Arufulla buli, Cim Mazé Hámid Mazilla buli. Aijja 9 tarík, 6 mas, 2000 tarík, 14, Itiri bollokor mazé ekkán VDP uçá giyé dé, tula giyé 11ta bazé. Hámid Mazilla dé Arufulla buli, Cim Mazé Hámid Mazilla buli, Arufur bái endilla buli. Keén VDP hoilé hóraf buli hoiyóre tula giyé. Tula giyé dé añí eçe Cáfir mazé añí accílam. Añí accílam dé hondilla hoilé añára hodún añí bazarot duanot zaidde eçe uggúa osinna maincé gór ekkán mazé golaiyé, eçe aró hodún manúic osinna manúic accíl, manúic beggún nekab baindá, onna fai no sinir, manúic unor fúañti añáre golaiyé, hóde Cim Mazé hóraf buli hoiyóre uggúa VDP gorá foré, tuáñra ekká VDP mazé ki do, uzor do. Te hoiyóre Cim Mazé hóraf buli hoiyóre VDP goráiye. Te kintu Cim Mazé hóraf de yían añára no dekí, honóttu hóraf ki goijjé de endilla forman nái. Aziya 7 bosór foijjonto de Cim Mazé ham gorédde, honódin hóraf ki goijjé de lon no fai, no dekí. Indi osinna maincé bola zuri sibi dóri añárar golaiyóre ki goráiye de, endilla gorá faiyé diya. Te yían añí, ki nam buli, añár nam óilde Nur Alom, bafor nam Sultan Ahmod, añí táki de Itiri hákim. Ziún Arufur bái ende nam dóri dóri hoiyé, ín honódin hóraf ki goijjé de no dekí, no fúni, ar no goré yó. Gorédde no gorédde ín Allar átor hotá, yá muúmikká goríbo no goríbo ín Allar átor hotá, ehón no goré yó, ín goijjé buli hoi bodnam gorí, Cim Mazilla dé Arufur bái endilla buli bodnam goríyore, añárar sibi dóri ín gorá faiyé diya. Cúkuriya báiyain, onorá to fúni faijjó murubbi uwar hotá, ar murubbi uwar hotáttu onorá kessú buzí faillé faijjó, ar no faillé no faró. Tóile añí zeddúr buzí faijjí, eddúr onoráre kerguzar diyum. Tó onorá fottí ekzone fúniba mon diyóre. Hámid Mazi, Cim Mazi, iín bála manúic né náki bura manúic, onorá buzí faijjó tó. Ei manúiccúa tottaza manúic, biyaram cíyaram sára manúic, endilla manúiccúare uggúa añçúr mazé bari háile, nolamma bari háile, ranomma bari háile, hondilla duk fa. Aziya endilla goríyoré nolar gá nola, átor gá át, nizor gaar boçir ga boçi, endilla goríyoré hótom gorí felaiyé, bidiyó gán tulá bái baade. Aññí hotá yián hoiyúm, Hamid Mazi tará zedún néki nam ogaira hoiyé, óine? Tóile iín bála manúic né náki bura manúic? Onorá nizoré nize forisoi di félaiyó. Onorá e Nur Alomoré zeéngorí néki haiththó, onoráre yó eéngorí haça foribó. Bidiyó sáte hoóide bidiyó yían Bangladecór ziín néki oboidó midiya asé, íine tulók. Añár bidiyó dóriyoré tulók. Tuáñráre eéngoríyoré kuça foribó, tuáñráre húmki didde. E Hamid Mazi, Cek Mazi, tuáñráre ódode zendilla gorí néki Nur Alomoré haiththó, tuáñra endilla gorí tuáñráre eéngorí kuça zaibó. Bangladecór funda fuain hodin átot loi, Bangladecór gúckur midiya hodin átot loi, Bangladecór gúckur focácon hodin átot loiyóre tuáñra eéngorí kiyólla zulum goródde koumoré? Ekkán foran de tuáñra loizor goi, foran yían tuáñra banai di faribá né? Tuáñra foran yían banai di faribá né? Honó hálotot nofaribá toó. Tuáñrár foran ó eéngorí loi za foribó. Zeéngorí néki toziya diyóre maijjó, endilla gorí tuáñráre íin ó loi za foribó. Yían hotá mone raikkó. Tuáñra tháijjo de, tuáñra yé manúic, argún manúic noó. Cim Mazire ar zedún néki nam hoiyé, mor báiyain, onorá zodi báiyor fóticód zodi loódde zodi óile, Ruáingga koum hodin bái bái muhábbotor ek tukura. Onorá maar feçor báiyain noóileyó, ehón maar feçor báiyain dór nam gorí, zedúnor néki nam hoiyé, aññí aziya abbar fúnaiyum, nam iín beggún loiyóre, onorá iínoré yó kuçó. Iínoré yó, Nur Alomoré endilla goríyoré, onorá yó ítararé kuçiyóre deháiba bóli acá gorír. Ek lomborot. Keéne de Bangladecór muhájir kemp kini félaiyó néki tuáñra? Eé? E foicá di táikke de. Gúckur decór mazé, gúckur decór mazé foicá diyóre táikke de. Mana táikke de noó. Keéne de tuáñrattún? Eé? RSO hon bála manúic óiye de? RSO honnántu bála manúic óiye de? Tuáñra kiyólla manúic maiggó de? Oboidó maincór oboidó fuain. Eé? Kussámma udu tuáñrattú asé bóli tháijjo néki? Ruáingga koumottú kussámma kessú nái? Eé? Tuáñra kiyólla eéngoríyoré, eéngorí manúic uggúare zoli diya táke eéngorí haçi félaiyó de? Kiyólla Nur Alomoré haiththó de tuáñra? Bangladecór gúckur ókkolóre átot loiyóre kiyólla haiththó de yían, yíanor sual gorídde tuáñrattún. Tuáñra zendilla gorí haiththó, tuáñraré ódode eéngorí haçibó Ruáingga koume. Ruáingga koume tuáñraré eéngorí haçibó. Kiyólla haiththó de tuáñra? Tuáñra bidiyó tulá baiyó noó ni? Manúic íbaré? Manúic íbattú fuzzíyain asé noó ni? Tuáñrar endilla dhuwáñola ducmon kiyólla baráiyo de yá? Eddin né eddin fuain íine tor fuainttú loibó foticen. Tuáñrar fuainttú loibó foticen. Toi íbattú bái nái? Bái ende noloibó? Tuáñrattú foticen? Uçáin. Jahelor fuainttú jahelor alamot ká? Tuáñrar maa baf to jahel accíl de óibo. Kúnir fuain tuáñra. Bála maincé honódin nogoríbo endilla. Bála maincé honó hálotor mazé endilla nogoríbo. Tóile onorá yíano fúno, zedúnor nam hoiyé, edúnor nam abbár lo aijja. Aijja abbár loiyóre, abbár tuáñra yíanor sombonde manúic iín beggún dóriyoré, kuçiyóre boská goríba bóli acá gorír. Ruáingga koume, añár baf báiyain ókkolé, añár maa boinain ókkolé. Ar honó ekkán giya nái. Átor ham átottú gorá foribó, mukór ham mukóttu gorá foribó. Onorá fúniso nam. 9 tarík 6 mac 2024, añára Hákimbára kemp 14ttú hoóidde. Siín mazé Hámid mazé zibá asé, íba añáráre beca beci dor lagar. Tuáñrattú fuain deya foribó, tuáñrattú gór fúrai diyum, noóile ikká goijjum, maijjum, dóijjum, tuáñra ín nodohódde né, tuáñra fuain do. Tuáñrattú añáráre fuain deya foribó. Endilla ítarar fúañti hodún manúic asé, ín ki ki manúic, ínor nam fua zar. Inus Zammoinnar, Háfes Bodor Kulabilor, Mistor Azi Merullar, Muhammod Amin Kuarbilor, Ayas Hawar Bilor, Nur Alom Soriddi Bilor, Muhammod Nur Zamboinnar. Ar e manúiccún, ze manúiccún nam dóijji, e manúic iíne añárar kempor mazé zaga bazaga mocora ókkol gorér. Mocora goródde éçe ki hoiyé de ítara onora ki fúinno? Te hás gorí añára hoitó saidde, añára ze manúiccúne e bidiyó gán tulir, oinno oinno zaga bazaga de asé, gór ókkol furai der, híanolla gorí itará dhor lagadde, híanolla gorí añáráttuno dhor lager, añárár kempor mazé yó furai dibo de híanolla gorí. Kiyá itará zaga bazaga gór ókkol furai diyé de, hían de asé fura duniyai zane yó. Te añára de asé fura duniyattú óiti, añárár maa Cék Hasinattú óiti, añárár kempor mazé nirafotta gán sai, añárár bisar gán de asé gorí dibo de hían sai. Onora fúinno to nam geram. Hasina bire maa dhaikké de dua, Hasina biye bol diyóre, Cim Mazi tarare. I manúic Nur Alom hoódde ibare haçi féla báiye. Onora nam fúinno, aziya yó. Onora iín ki, itará zodi sóiyi manúic óile, zodi manúic no magile, zodi húmki no dile, Rohingya koumore, zaga bazaga mitin no goille, zaga bazaga ziín niki kemp fura der, iíne zodi no goille, iín cún cún bidiyo uiththó na? 10 zon 20 zonor hotá yían misá ódde, ude, tuáñrar gín hók hotá ódde, añára tuáñrar gín ek fúçar dua biccác no gorí. Añára biccác gorí de zonogonor hotá. Ei, Cim Mazi, Cen Mazi, Hamid Mazi, Bangladecór gúckur ókkol loiyóre boóut de bol daháiyos, boóut de bol goijjós. Bol iín hár ek thaimor mazé no táke, yián mone rakís. Tuáñra fañs só zon ziín niki nam hoiyé, tuáñrar háiyat fúraiyé de dóilla nam iín dhobol uçédde. Ane dhobol no uiththó. Nam iín dhobol uçón mani tuáñrar háiyat fúraiyé de. Beçiyain dóre dui ek din tuáñra bukot loiyóre azu furai félo. Tuáñrar beçiyain dóre tuáñra bukot loiyóre azu furai félo. Yar baade óite zok de bukot luwar hotá dure, duniyai sóge no uddúa dekíba tuáñra. Tuáñra zendilla gorí niki Nur Alomoré hótom goijjó, kemoré hótom goijjó, kemoré fura dór, endilla gorí tuáñraré yó fura diya zaibo. Kuçiyóre boská bori iínoré fura do. Keén de? Kiyólla manúic engori kún goródde tuáñra? Eé? Hontú bala ariba de tuáñra? Ar zonor hórat kaháiyore? Hórat monir fuain ókkol? Bangladecór muhájir kemor hórat kaháiyore sorof óiye de né? Foñçir mazé. Tuáñra eçe ki goródde? Dec azad goródde niki? Koumoré mari mari. Koum kiyólla furai felódde tuáñra? Ei jahelor fuain ókkol. Tuáñra añárar koumoré kiyólla furai felódde tuáñra? Ei yuhudir fuain ókkol. Kiyólla goródde iín? Acá gorídde tuáñra, tuáñrare zendilla hoiyí, endilla dui ek din beçiyain bukot loiyóre azu furai félo. Tuáñrar háiyat furai giyé de tálla tuáñrar nam dhobol uiththé de. Yián mone rakí diyó. Zole ziyata manúic, tuáñra húmki di faro, mari faro, dóñk di faro, tuáñra bidiyo ekkán tuáñra sófaiyólla tulí diyó no ni. Manúic íbaré tuáñrattú baf dhaa foittó. Manúic íbaré tuáñrattú baf dhaa foittó. Baf dhakiyóre, anoile tuáñrar maaré diya foittó, anoile tuáñrar beçiyaindóre diya foittó manúic íbaré. Eén nogorí, bálailla íbaye sáfai diyé, bálai goríyoré tuáñrar maaré ki íte ki, tuáñrar maar fúañti ki íte gúngil néki? Náki tuáñrar zíaindor fúañti gúngil? Nur Alome. Íte uggúa murubbi manúic. Tuáñra keéngorí ítare eéngorí zulúm gorí haçi feli failla? Eé? Tuáñrar bafor dinna hók háiye néki? Náki tor maar tola, tuáñrar maar tola dóri tháinnil íte? Ei, tura Bangladecór muhájir kemot ziín gorór, íinor foticéd tuáñra ek din né ek din faiba de yían, tuáñrare aññí nizor muké hoóidde tuáñrare. Ar Bangladecór foñsa midiya ókkol, e gúckur midiya ókkol, tuáñra ki céc zano de? Eé? Añára Ruáingar babute tura honó nang nogólaiba. Turar loiyóre ki Bangladecór foñsa midiya ókkol? Eé, añára Ruáinga koumor hotá loiyóre tuáñra loi ki? Tuáñra kiyólla añárar gom hóraf forók nogoríyore, hók ziyán asé, hók yían adai nogoríyore, tura misá hañsá hotá thiañ háiyore kiyólla goródde? E foñsa midiya ókkol. Iín fútfathor fuainde goré de, tura fútfathor fuain óito fare. Dhaha cóorót, Koksbazarot, ziín niki fútfathor maiyá ze maiyafuain asé, íinottú óiyo de tura. Fútfathor maiyafuaindor fuaindor hásilot íin. Kiyólla goródde? Eé? Ite cóntarac, ite eén, ite eén. Tura soiyar midiya óiyo de né? Eé? Bangladecór midiya ókkol. Oboido cóntanor oboido fuain. Turar maa bafe zendilla gorí niki manúicoré hóirani goijjé, lub daháiyoré, galor sáinna dahái, áñca daháiyoré, rumot gólaiyóre, thiañ foicá harí loiyóre, soillé de endilla maincór fuainore tura ódode yían goró goiyé na. Magir dalali goró goiyé na. Tura endilla maincór fuain no ni? Eé? Oboido decór oboido midiya. Kiyólla goródde? Añára Ruáinga koumor hotá loiyóre, tuáñra loiyóre ki óiye de? Tuáñra Ruáingar ki balai goródde? Ruáingare tobá goittó soódde? Ruáingar honó hotá, honó tura Bangladecór foñsa midiya ókkole, oboido midiya ókkole notulíba. Tuáñrattú kiyólla gene añára Ruáingar hotá ín tuáñrattú kiyólla nak gola foredde? Tuáñra loiyóre ki beháiya koum ókkol, córom sára koum ókkol? Turar maye turare óibar somot lazor lezar faní no de? Eé? Ki kene de turattún? Ibá endilla, ibá endilla, thiañ dile mottor endilla. Kene de turattún? Nazayes maincór fuain ókkol, hóboroddar. Ruáinga koumor honó hotá, Bangladecór endilla oboido midiya ókkol, foñsa midiya ókkol, tura añárar hotár mazé ar théng golai no diba. Tura yó ducmon no óiba Ruáinga koumor dilottún. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone óile añárar cenelore subscribe, like.